Hepinize merhaba arkadaşlar. 5 sizlerleyim. Bugün Minecraft Pocket Edition Survival serisine başlıyoruz. Önceden bir başlamıştım. O seriyi sildim arkadaşlar. Ve yeni bir seri başlıyor. Messi karakteriyle sizlerleyim. Merhaba, ben Messi. Seninle tanışmak istiyorum. Oo, ayaklarına kapandım bak. Neyse. Anlıyor. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ucunda artı var. Bilerek öyle yaptım. Biraz da böyle oynayayım dedim. Böyle de güzel. Evet arkadaşlar, şu anda odamızı kırıyoruz. Hemen başladım. Çünkü hiç vakit kaybetmek istemedim. E, Hemen bu bölüm evi yapalım. Yetmezse ikinci bölümde arkadaşlar tamamlarız. İkinci bölüm yarılarında falan madene ineriz ya da bugün belki ineriz. Aynen. Lan oğlum ya. Kır şunu. Şimdi şöyle yapalım. Tamam. Kazma yapalım bir tane. Burada maden falan var mı? Neyse, aşağı inelim biz. Karşımıza çıka çıka bunlar çıkıyor zaten. Şuradan gidelim. Tamam. Ya bit artık ya. Ha. Hele bir şükür taş geldi. Biraz fazladan kazalım arkadaşlar. Belki fırın falan da yapabiliriz. Arkadaşlar, dediğim gibi Minecraft seri olacak ve bayağı bölüm çekeceğim. İnşallah bir terslik olmazsa bayağı bölüm çekmeyi düşünüyorum. Yeterli o kadar ya, aynen. Yeterli. Şuradan toprağı alalım. Tamam, oldum. Şimdi nerede bizim crafting table? Ha. Buradan bir tane fırın. Bir tane stick yapalım. Nerede stick? Onun stick nerede ya? Buradaydı. Allah Allah. Ha, var mı sende de? Biraz daha yapalım. Ha, buradaymış ya. 2 saattir görmüyorum. Kazma, balta, bir de kılıç yapalım. Tamam. Şimdi baltayı alalım. Biraz odun kazalım çünkü ev yapacağız. Tamam arkadaşlar, şu anda kaç tane oldu? 16 tane. Bu kadar yetmez bana kardeşler, yetmez. Arkadaşlar, şu anda survival yapıyorum ama ben bayağı bir şu anda Minecraft çektim. Rodeo Stampede falan çektim, yani daha da devam edeceğim. Neyse, şimdi ben Minecraft'ta şeyimi dağıtmayayım, dikkatimi. Hemen o şeyimizi kıralım. Odunlarımızı da. Sıkıcı oluyor. Biraz huş kıralım mı? Aynen, biraz huş kıralım.
Kuş da iyi. Bir de koyun bulsak iyi olacak arkadaşlar. Yani koyun bulamazsak siz de biliyorsunuz tabii ki de yatak olmaz. Ya da örümcek ağından yapabiliriz. Bilmeyenler için söyleyeyim. Da koyun olsa daha iyi olur tabii ki de. Çık ha. Kaç tane olmuş? 49 tane. 7 de huş var. Şunu da hiç kıralım yeter artık. Şu huştan kıralım. Başka huş var mı? Gördüm. Yeter bu kadar arkadaşlar. Bayağı bir şeyimiz oldu. Odunumuz. Buraya açık alana güzel bir şekilde evimizi yapabiliriz derken koyun buldum. Yani tam burası iyi. Kılıç nerede benim? Hı. Gel buraya koyun. Aha. Bir vuruşta geberttim. Sen de gelsene nereye geçiyorsun? Diye bunları bir çevirelim. Şeylerin hepsini çevirelim arkadaşlar, meşelerin. Kuşlar dura koysun. Şimdi şöyle. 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 Tamam. Burası iyi mi? Bana niye? Şimdi hop hop 1 2 3 4 5 6 7 10. Niye zıplıyorum? 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 8 9 10. Aynen. Şimdi şuradan gelelim. Ya niye zıplayıp duruyorsun ya? Tam yetti ya, cidden tam yetti. Baltamızı da alalım şuradan ayrıca. Şu fazlalıkları alalım. Oldu. Şimdi arkadaşlar katları yapacağız. Yani şu şekilde 1 2 3 yeterli. Evet arkadaşlar, evi ikinci bölüme de bırakabiliriz bu arada. Yani süre yetmezse tabii ki de ikinci bölüme bırakacağız. Ama bugün tabii ki de ilk önce evi yapmakla uğraşacağız. Yanlış yerleri koyup duruyorum ya. Tamam, oldu burası. Şimdi buradan bir aşağıya hop. Şu balıkları alalım. Şuraya da koyalım. Ya çıktım yanlışlıkla. Evet arkadaşlar, şu baltayla yine alalım da cam da yapacağız bu arada. Hop, koy şuraya.
Şimdi şu huşları çevirelim. Huşlarla şu şey yapacağız. Tabanı. Çatı yani. Hop hop hop. Dur. Heh. Evet şu anda çatıyı yapıyoruz da arkadaşlar şey. Bir de 2 kat yapmayı düşünüyorum evi. 2 katlı daha iyi olur diye düşündüm. Şu fazlalığı al. Yetmeyecek herhalde o kadar. Yetmezse bir tane daha. Yağışta huş odunu kırarız arkadaşlar. Ha, bitti işte. Hop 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 hop. Şuradan gel. Hop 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 hop. Allah ya. Yetti mi? Yok yetmemiş. Şimdi bir dakika. Tam şu köşeye kıralım. Şuraya yerleştirelim. Şu fazlıkları da alalım bu arada arkadaşlar. Evet. Şimdi bizim crafting table'ımız orada mı kaldı? Dur o zaman gidip alalım. Difficult açık mı bu arada? Dakika. Değilmiş tamam. Şu anlık bırak olsun arkadaşlar. Ben bir şey crafting table alıp geleyim. Nerede crafting table? Nerede crafting table? Nerede? Şimdi arkadaşlar boşu boşuna bir tane daha crafting table yapmak istemiyorum. Aha elma buldum. Apple. Buralarda bir yerlerde ha bir tane daha apple. Oh apple'a bak. Şimdi bu crafting table nereye koyduk biz ya? Buralardaydı ya. Çalmışlar. O bir elma daha. Neyse ya bir tane daha yaparız. Artık yapacak bir şey yok. Kaybolmuş. Uçmuş sanki. Eşit oldu mu ki ya? Ondan şuraya da. Şimdi oldu mu? Yok yine olmadı. Şöyle yapalım. Hop. Şöyle. Heh. Şimdi oldu. Sen de bir şekil ya. Artık bir tane crafting table yapacağız. Mecbur. Nerede crafting? Ha. Hop. Koy. Şimdi şuradan yapalım. 3 tane. Hop. Hop. Lan oğlum ya onu niye koyduk ki? Neyse şunu alalım fazladan. Şimdi merdiven yapacağız arkadaşlar. Çubuk nerede? Ha. Yine çıktım. Özür dilerim arkadaşlar bu olaydan dolayı. Şimdi biraz çubuk yapalım. Şuraya merdivenleri alalım. Nerede? Ha. Hoppala. Şimdi. Aslında burası olmuyor. Olmamış ya. Ya olmuş da şurayı yapsaydık biz. Deliği tam köşeye.
Şurayı kapatalım. Şimdi buraya da merdivenler alalım. Oldu. 1, 2, 3 ve 4. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir şey oldu. Burayı aslında ne yapsak buraya? Burayı tamamen camla çevirelim ya. Yani burayı tamamen camla çevirelim arkadaşlar. Hatta camla mı çevirsek, şöyle çit mi koysak daha mı iyi olur ki? Yok ya, camla çevirelim. Tabii bunun için biraz kuma ihtiyacımız var. Ve bir tane kürek yapalım. Hatta onu da yarın yaparız artık arkadaşlar. Neyse, videonun sonuna geldik demeden önce. Lan niye? Vallahi billahi ya. Buradan basamak yapalım. Şu an 2 tane chest. Bir tane de basamak. Nerede basamak? Heh. İşte basamak. Hatta taş basamak var mı? Yokmuş, neyse. 2. Şimdi şu basamakları alalım. Şuraya koyamıyoruz. Evet, şuraya koyacağız. Evet, bu şekilde oldu. Tamam, bilerek dışarı koymadım arkadaşlar. Çünkü bazen zombiler girebiliyor. O yüzden böyle daha iyi. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Lütfen videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, geçen bölüm Rodeo Stampeder'in 5. bölümde demiştim sanırım. Gamership Hüseyin Gamers, buraya abone olmayı unutmayın. Hatta lan yanlış yapmışız ya, işte olmadı. Hop, şuraya koy. Olmadı. Bir yapamadık, gitti ya. Lan oğlum, sinir etme adam, hadi. İşim var, gücüm var ya. Şimdi oldu herhalde. Hah. Ama kapının da canı varmış. Hayret. Evet arkadaşlar, ve şu fırında koyalım da. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kesinlikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Gamers ve Hüseyin Gamers burada. Onları da abone olmayı unutmayın. Onlar arkadaşlarımdır. Ve arkadaşlar, bilenler yorumları yazın. Ve tabii ki de takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.